Nikho pha, phat hoi neipeh jal un min kathangvah e. Nipi lai, nisat lai hijongle, tutah in dam hiu heu in hoina nunsah in namin kathangvah e. Ajeh chu Pakai, nang kanam mipite koma seidoh ding thil tampi nanei in, nanacha mangcha naseidoh ding ahi e. Chuna ding ahin Pakai, nacha kahung kilhan e. Nathisan in neitom inlang, Pakai, nangin sei nati chacha sei dinga hung ding kahitan, nangin neimangcha tan, tin Pakai Jesu nahenga kahung kilhan e. Chuteng, dokhanga tou, nang ngailutna chate, nang ngailut kihet ho jouse jong alungkot hon pe inlang, agilou pan, muchi kitu ding ho lah mang ding agot ho la mang louva, lei phalai laiya chu hi dingin, Pakai, nangma panpina kahin ngeh e. Online a ve ho ahin, khonunga hin ve ding jouse jong Pakai, hiche thu kiseidoh ding ho, nanga kona thu hing ho hi, nampi kikhelna hi a, namdamna hi a, nangman kanampi diuva nadei natohgon kimolsona, bulhit loina, guilhun loina hi dingin phatthei neibohpeh tauvin tia Jesu namina kahung tao ahi. Amen. Nakipah soh hinam? Idia nakipah u ham o? Hibanga hahsa a, hibanga kigenthei a itia nakipah u ham? Hapta masa in ka u teu khat in ahin phone in, jingkah pung 7 don ahin, Gin, ipi nabol ham, na-on ham, nahon hinam, ikihoupi thei di, ikihou thei dinam katin, akino he hou jeng. Ipi thu hitam, ipi thu hitam, ikihou jeng hitam, ka-ong e kati ahile, kalung adong tai, kalung agim behseh e, atin. Ipi jeh nong katile, inam dinmun u hi kagel tengle, malang kavet jongle bingin, maban mongmong kamu thei tapon, kalung adongin, na status kavet le la nang nakipah pah jenge. Ipi ti mongmong ham chu neiseipeh nan ti chu. Ama hi incheng thei ta, lekha them ahin. Insung group a jong kasei jing chu la em. Hijat kisei ta a, donsia nakoi hih uva, chilai muna taona muna hung le chun ijakai nahetthem ding ahi e. Chua seichen pong jou pong kate, hijongle nahetlou thil tampi aumin, chilai a hung ho hi genthei hahsa un hijongleng Pathen in lungmonna chidang khat eipeh u ahi. Chuchu midang amu lou ahi, anei thei lou ahi. Na lunggimna nam khankho ding, pohnatna kinei jongle lungsunga chamna le lungmonna kinepna kinei e, chilai hung jouse hi katipeh e. Hijeh chun nang jong hung inlang, chua hin hung experience in athu a seithei hipoi tin kadonbut in ahi. Pathen loupi hen. Dih am kasei hi kasei khel am? Lungmonna kanei e ti seisen khut tung vo Pakai minin. Praise the Lord. Na, hitobang Pathen koi nam ham gal laiya, na, muntin gamtina miho hung kisa a, suhgenthei ti go jinga, kipah a, vahchoi la sa a, Pathen hongkhom a nui thei a, kitilkhou thei jing namdang thusim a kasimdoh khapoi. Eiho nam bou hi Pathen loupi hen. Sopite ho, thuphon neo khat nei inge katin. Tumasang kha, June 19 hin kahen, chilai muna hin kahungin, kahung dingin, inaopau khat dingin kataona kahung phongin, Paogoulal Chongloi, Leilon Vaiphei khoa thala ana kisukha a, bomb in asekha, meichang khat in jong akha a, ameichang a balu umden. Na, mi thum holoi chu RIMS a hung kijen uva, nahet uva? RIMS a kijen uva, phaisung khu bang se so a, operation kibol jou jou a, ajing athai a chilai ahin lhut u ahi e. Na, thil kidang tah khat chu, ward a umnauva jong, phaisunga chu eimiho kijenna di mong mong, RIMS a khu, room khat ana um a, eimite jong tampi ana um nalai, chuho toh hung jamdoh thau ahi tiu ve. Agugu ana kijen ho jong chu, jam atia hung jam u ahi. Thugu ahi. Koima nasei son lou diu ahi. Kei bou sei kiseipi ahi. O, ina lai ina lu ahi. Na. Chuchu hin, chilai a sepai alen pen pan amin seipong katin, mi khat, doctor khat ahin mangchan kei koma, chilai a najen thei diu ham atin, na detail jouse neithot uvin katin, mi khat bou kajen thei ding ahi, akhut a meichang in akhah pa bou adang sese hi, condition kavein, lamkai in najen jou lou ding ahi. Chila nan pui lou diu, direct a Guwahati na pui dia kati le, jankim valang in mi ho imut nung sangin ahung set dem thotho uvin. Ajing athai a pan podoh loi loi uvin kati le, lenna hi thei lou a du da, helicopter ati asei sei uvin ahile. Jingkah khat hi kaga check kit in kave niseh tabang a hi kaga vil jing ahin. Chua chun khatpa chu amaha ho chu ana nai tai, ana hoi tapon. Apet pet in emergency operation ding kagong in, DC office ka phone in, MS ka phone in, phone thei thei ka phone in. Hiche hi thei tapoi, chilai, na koi u le melset diu hi, poloi un, arrange un kati jong kipei chol chol uvin, nasatah in phone call jong adim jeng in, chuni chu ipi a igel u ham. Natong mo leuvin ka um in, ahivangin aphone doh, apodoh deh pouvin. Ni thum ana koi nalai uvin kaloi hon. Koma chun kasei in, kei lai nahi lou jeh chun surgery, Doctor Sianboi kaloipa pet pen ka phone, aman apet pet in operation asuhtheng peh in. Hinlah helicopter hi thei lou, ipi pi aman sei kit uvin, Friday ni chun kaga che kit in le, akhosi ho nei tai na condition hoi tapon, kalunghang in kakitom jeng tan pung 9 makhai vel ahin kahe in. Chuchun, hitia nabol jom jom uva le, jing le ipi kan bol am nahet diu hi. Guwahati a napui diu, adam hat lai a napui diu, tu chan chan na diu ve, helicopter umlou le nahi thei lou nati ti jeng uvin, chin kibol tata din natiu ham. Chiva hi thei poi kati hilou ham. Jing teng le ipi kahin bol am navet diu kati le, jan jan in pung 11 in emergency meeting anei uvin. Pung 12 makhai vel chun ana poto uvin, Guwahati langa, nikhat val jen lampi na po uvin. Po dinga jong chu kaginchat talou hi lampi a boi inte. Chua nakoi den u le hapta khat sunga bei ding ahi, chuvang kihet uvin. Kati peh uva kan gih ahin. Chuchun, tong kalung agim behseh in, Friday jan kima po chu Saturday taona hin kahing in chilai kadin um a kahung phong in nahet u chu na. Itao u chu na. Kajao e ti sesen khut dom uvo. Pathen loupi hen, Pathen in taona u asang tai. Chuchun, nikhat val jen ana sasa in apouvin katao, katang kei kalunggim a lampi a jong boi thei di dinmun ahi tah jeh chun. Pathen taona sangin, tu jingkah in, asopipa toh kakiphone, kakihouvin, 29 ni chun. Monday ni chun. Ameichang jong aladoh uvin, operation abol uvin. Bu jong themkhat khat in thei tan, heu adam lang ahitai, kakipah uve ati e. Ol chacha in jong avah le tai, ati e. Itaonau Pathen sang e, Pathen loupi hen. Ivangpha uve, Pathen san thei dol a taote hi jal uvin. Na Pathen ni masa chun, Joljam khoa, chate ni khoa, program, Pastor Lamcha, lungset tah in eihung dingpeh u chilai a. Aman aphat sot a pat a, achateu, akhankho diu agelpeh jeh chun, khamthei lou dan lampang counseling neihung bolpeh uvin phat. Thu neihung seipeh un atin, kei pastor kahipon. Pastor jong kahipon, ipi Pathen thu sei dinga kahung jeng ding ham kakiphalam e katin jongle chate nikho hi phat chun chuvang hi nahung jao teitei ding ahi atin. Kaga chen, kei le ka team ho hi Sea Green Foundation. Ijoa U Lalin asei tabang chun. Kaga cheuvin, phat tah in kahung kimangcha uvin, Pathen jal in, mi hijat hin, ahoubung sunga khamthei kabol talou ding ahi, chep le mongma kakisuhtheng ding tin promise anei uvin. Tuni khoa hi, Pastor pa kapehdoh din aman ahoubung mite ana peh ding ahi, khangdong tampin jong, dum le chep amaho khoa aneh talou ding ahi. Pastor koi tabang, sign bol nom aum le, nahin hetsah a register khat jong kahin peh be thei nalai ahi ong. Hiche hi nana hop ding. Pastor ahoubung mite khohsah tah pastor anei u hi, Joljam te navangpha uve. Pathen in pastor pa jong phatthei boh hen lang. Chulai register inei uvin, chulai mun mong mong a jong, khamthei, chep le bom, bol talou dinga kitem mong mong hi, mi 400 ilhing go tauve, Pathen min kathangvah e. Koi tabang hin khoting kaman nom e, kiti jousen, taona toh kitho a, ngol thei mama ahi, dum chep le mom jong tampi chulai a, angol a kei koma, lha thum, lha li, lha nga kangol tai, kum khat kangol tai ti hi, tampi aum tai. Pathen hatna toh ijo diu ahi, hinkho theng mang ding Pathen neidei uve. Na, kakipah in, ama jal in, kanu hung amo, henu lungset tah in hung ding te, kanu che langa khun ading in, amu khalou na um u le in ve uvo. Nakhut tin bol o, chi khu he. Nge, tou tau le henu, tou le. Amel hoi jeh a kadinsah ahi. Tunia kei hoi mo deh duh jongleng hoisa khat le ni na um uva ahile ama kakilo ahi. Kanu hi kum 82 aval tan, 83 running ahin Pathen jal in. Natna khohse behseh neipon, akhup tehset jeh a nat chu ahi jengin. Ka jen dammo kei in, adamna ding chu akum suhnem angai in kasunem thei poi. Khupna chu tehse na ahi ta jeh chun na. A birth certificate kakhel go peh jongle government in aphal poi. Khupna chu achin den dingin aume. Kanu nei taopeh a, an ngol a eitaopeh a, chapang kahi lai a jong, thupha pha eiseipeh jeh a tunia nangho anga ding thei kahi. Ama jal in, Pathen min kathangvah e. Kanun an ana ngol jeh in, Pathen niseh in ana ngol in, keiho jousen an kangol pouvin, keiho ding bu ahon ji e. Bu ahon min a devotion chi a, matah a thou jing a in kanu le kapa hi, kapa jong hi sepai ana pang ahi jeh chun, afel in, kanu le kapa matho te kahiuvin, keiho kaneo a pat a in kabon uvin. Hiti chun pung 4 vel a kithou a pung 5 le insung maicham kana nei teitei jiu ahiuve. Kimsel a. Hiche chu kanu le kapa jal ahin, kanun an ngol in, taona hin nei nei in ahile, Pathen jal in, kahung pengthah in, ama dammo in, an ngol jou tahih in, keiman kangol jom in. MBBS College kasim chan gei in Pathen niseh le an kana ngol jing in. Tulang lang hi Pathen ama tah in ahung vil phat ta, ahung vil tah jeh chun. An ngol lou a jong eivil pa, eiho, eichen denpi pa ahi tah jeh a chu kakinopsah ahi. Ahivang a chulai mun kadin ding phat le, an kahin ngol jeh a, taona phatah kahung kinei jeh a kahung ji ahi. An ngolna in tao, an ngol taona in thil abol thei na. Thil ijakai abol thei in, Pathen hi ahao ahao, ahong ahong phal, eihon itahsan lel jeh uva, eiho eikithopi thei lou veu ve. Si nei lang nei Pathen kahi atin, abol hat pa, pa lungtoh toh pa chu Pathen in apeh ding ahi. James bung 4 chang 3na chun, nathum uvin kahin pepoi. Namu pouve, ipi jeh ham nangho tahsan nopna sahna ding bou a napeh u. Nathum jeh uva, nathum u chu namu lou ahi. Ithum ingaichat ho jong, Pathen ihet be na ding le, ama toh ikinai na ding uva ithum uva ahile, lolhinna jouse jong Pathen in eipeh ding ahi. Pathen chu angol poi, mi khat phatthei boh a haosatna peh a ama haimil ding ahile, ima peh lou ding ahi. Tuni khon inam mite un jong, separate administration thum thum jong leu hen, i umchan u ivet ahile, Pathen isuhmil diu ahi, Pathen ahi. Hijeh a chu khongai maimai ahi thu jong chulai a asei e. Hinge, topic alut ta hitiuvin, Pathen eipui bang banga ikimanchah diu hin, agangthei pen a, achom lama eisei chaisah diu jong ikinem uve. Isaiah bung 62. Hiche hi eimite dinga tulai tah a Pathen in eihoupina le eimite dinga changlhen ahi, inam pumpi uva ihet diu ahi. Isaiah bung 62 na hi gasim u hite. Bible choi sesen nakhut hin tung uvo, please. Kavet nom e. Bible choi sesen. Ahilou le na Bible hin tung uvo. Na Bible choi hin tom sang uvo. Hinge. Pathen min thangvah in um hen. Tampi hon ipeu, ipo choi uve. Bible ikichoi cheh ding u, chulai hung teng ule Bible toh hung diu ahi ong. Isaiah bung 62 na. Jerusalem tilkhou thu seijing ting, huhhing aum kahsen um thim ponge. Ahuhhingna meivah chu janlai meivah abah kahsen tang ponge. Vo Jerusalem, namtin vaipin nagaljou munte, alengteuvin naloupina mu cheh unte. Min minthah a nakou diu ahi. Pakaiyin minthah khat navo tai. Bung 6 le, chang 6 le chang 7 na chiute. Tua chu chang 1 le chang 2 na hi. Vo Jerusalem, napal dunga khonga ho kakoi e. Sun le jan in um thim pouvinte. Athutep chu Pakai geldohsah jing untin, asuhmilsah louhel diu ahi. Jerusalem asemphat kahsea, acholdohsah lou diu, vannoi pachat thei khopi a semsah diu ahi. Pakaiyin kitepna giltah asemin, athahatna amolso tei ding ahi. Pathen phatthei boh piu hen. Jerusalem, Isaiah bung 62, chang 1, chang 2, chang 6, chang 7. Note down bol uvin lang, Bible choi hon lou hon jong in lhun phat le nasim thei u ahi. Hiche hi gel a igel diu ahi sopite ho. Jerusalem tilkhou thu seijing ting, huhhinga aum kahsen um thim ponge. Hichea ihung u hi, Pathen thupeh a ihung khom u ahiuve, i um thim pouve. Chulai nampi taona muna hung, GMFDI muna hung tao jouse hi, Pathen bon ihiuve, i um thim pouve. Nangho jal in Pathen min kathangvah e. Ajeh chu, Pathen in eipeh u ahi e, i um thim thei lou diu ahi tu dinmun a hi. Mi tampi ho chu lungdong, kalungdong in pasal kahi tiu jong nam thu asei, asei uva mi khat deh deh chu min sei leng kidang kasah hi. Jingkah katho jongle message a type, sun katho jongle type, group khat a kalut jongle type, khat a kalut kit jongle type. Nam thu kithei seina jousea chu message alhah jeng ahin. Na, hoilai a um lom lom ham. Mi thum tabang hi amin kaseidoh thei ding mi aumin kidang kasah in. Iti kah chu nehol uva, iti kah a natoh uva, iti kah a chu taona man uvam kalungdong hi chu mem. Thilsoh jouse comment bol uva, nampi cha lou dia, pu PS toh di ho gei asei u. Na, a-on kah u le chilai a dem kit u. Chita lom lom pasal jong i um u chu kidang kasah hi. Hinlah eiho vang umthim, ama jong umthim lou vang ahin Pathen dei a umthim lou hi, umthim louna chu Pathen dei lam hilou ahi. Eiho, i umthim pouve, tao jing uve, ni 1000 val le tao uve, mohseh hilou ding hi, Pathen loupi hen. Nangho jal in Pathen kathangvah in, chilai hung kalha ngai lheh jeng in tulai hapta sung sese jong chu boipi kahau behseh jeh in, nivei ham bou kahung jao man in, kahung regular jou pon. Keiho dehset dinga Saturday jong working days in government in eiphonpeh tauvin ahile, ka um mo cheh cheh in Saturday chu kasoi ji lou ahin. Hinlah nanghon natao jing uvin, ihung seh le aum ngai ngai, dim ngai ngai, ahung lou ihet jongle atouna mun ong deh lou hi, chi thil kidang tah hi na, chi vai tao hi. Mi khat asei in, tuni kin khat kanei in kache man poi, mi lhasam inte kati le katouna mun a tou ding mi ana um thotho e ti chu. Pathen natoh hi, Pathen loupi hen. Natong phau ve. Ven sopite ho, verse nina achaina chu, Pakaiyin minthah khat navo tai, ati chu na. Sopite ho, Pathen nam dei len he. O, minthah chu ipi ham ahi he na, nakhut tung vo. Pathen minthah ivo chu ipi ham? Ha? Lhagao a kanam dei lhen Israel nahiuve. Praise the Lord. Mi nangai he na. Min minthah nakou diu ahi. Mihon minthah thah in eikou ve. Narco terrorist eitiuvin. Illegal immigrants atiuvin. Narco terrorist iga ngai a, ila ngai a ngai nom um tho. Na English ho helou ho dinga min ngai tah ahi. Ana la nal thei he. Karei kaden. Illegal immigrants kiti bang chu neh thei le kilou jeng ahi na. Ngai a ngai ahi. Mihon minthah eikou ve. Sopite ho. Na. Eiho la asunga kiboi, Kuki kahe ti loi, koi chu Kuki a, koi Zomi a, koi chu Thadou a, koi Doulou a, kahe lou, kei jong hi. Lekha master kachai vanga hi, i definition u ka define jou lou hi, kalung adong e. Kuki Zo Council jong Hmar ten, Kuki Zo Hmar, sopi Hmar hon, Hmar ajao lou le jao tapouvinge ti kit u. Kalungdong kit. Vo kaden. Akidang e. Mihon la, narco terrorist itiu, eihon, ka Kuki e, ka Zo e, ka Zo poi e ti kit u. Zomi pan la, Zomi kahe ti kit, a Zomi a ivet kit ahile la. Ka sopi ho Tungdim ho um kit nalai, Hangsing ho um kit. Guite ho dimset kit nalai, chilai a pastor pa jong Guite hi kit. Ahoilai tah chu Zomi, ahoilai tah chu Kuki ham kahet jou talou. Lamjathang jong Thadou tin phai na chi chi jeng in Thadou anti masanga chu. Ale Lamjathang kaloipa khat phai achi nom in Lamjathang amin ahin, nang min toh kibang ahin, napui thei dem kati peh le answer abol lou. Lungdon um tho e na, mihon la narco terrorist, mi nai itiu, amin ngai tah tah eipeu, eiho asunga koi ihiu jong kihel lou nalai. Hoilai chu boundary nakai uva, hoilai a chu Thadou pan Doulou pan nasei ham kalungdong ta. Na. Hinla, minthah eipeu uva, mihon minthah eipeu chu kasei chai tan. Eihon min tampi nei uvin, hoiche pen ipi hi jong isei thei pouvin, itanang den uvin, Pathen in vang khatvei cha chilai a, Kuki chate Zo di, ti min jong aphah kha poi, Zomite nahiuve tin jong ihung seipeh kha pouvin, Zosonte nahiu jong ati kha poi, Mizote nahiu jong ati kha poi. Lhagao a kanam dei lhen Israel te nahiuve tiuve. Praise the Lord. Pakaiyin minthah khat navo tai, sopite ho. Kei vang kaum thim nom poi. Verse 1 a chu, Jerusalem huhhinga aum kahsen um thim ponge. Na, tuni kho in chilai din jong kiphat lam aum in kadin popo le kasam na ve lei lei uvin. Kasei tah chu la na, kanam mipiten Pathen vilna hi ahet thim tokah a kakihoi de kana ti ahin. May chun cherub vantil Pathen in kahin solpeh ding ahi ati bang bangin ahin solpeh tai. Chuchun ipi sei am? Kei jong eikou in eihoupi tai. Kei jong kadong tan. Aman nakisugim behseh e. Nang kanganse nahi. Kavilna thu sun dinga nabol chu kei dingin aphase e. Nachunga kalunglhai e. Nasam jong tan jeng tan eiti chu. Nasam jong tan jeng tan eiti hi sopite ho. Voice record um ahi. Kalunggil a thil khat um tan na. Kapan eingailut behseh jeh a, kakisuhgim het e. Pasal dinga sam hoisau hi ahah dan dan asei je bei hi. Ball ikijep jongle ihet ding phat le imaiya sam hung um kihoi ji, kidel ji, badminton ikhet jongle hung khelha ji na. As, genthei um ahi. Operation in bol le operation lai lai hung lenglha. Kagenthei khop seh de. Hinla kalunggil a Pathen henga kasei chu Pakai kakipah e. Hijongle, kanam hi banga genthei a, hahsa tah a um laitah a, nangin thutep jong neipeuvin, khatcha mu thei ding guilhun lah kamu naipon. Kakichol thei, iti kakichol ding ham kati, Pathen henga. Pakai nasei kangailou ding kati, kalunggel a. Iti nomtah in kho kaman thei ding ham. Kami kasaten, min, nangma hoten, hibanga bin noise tah bol nalai a. Hetthei in, neitungdoh loi loi uvin kati. Ijakai nabol thei. Nomtah a kaum nompoi Pakai, kakisuhgenthei ding kati. Ichan kajo ding ham vang kahepoi, Pathen vang tan dinga permission eipeh. Kapa toh kakihouna chu hi na. Chuna hin, kaloite kaseipeh uvin, hahsa sasa hon jong nopmo sa hih uvin, kitan jeng uvin, Pathen pan ihet, iboinau, ihahsatnau ihetpeh tauve, katin. Akitan loi umin, khat pan jong kaboi behseh kitan tange tin, akiphalam kit in, kiphan in phone kit in, nang nagenthei le kei jong kagenthei ding tin akihoi kit in. Hitichun, taona kamang khom jing uvin, sangkhol kakiah jing uvin, chulai a jong Martyrs ho gentheina kasumil pouve. Sopite ho, Remembrance Day kiti jong isumil tauvin, Remembrance Day thuchang akija tapon, keihon vang kahe jing uvin. Igenthei hahsat ikisuhgim tengle, kiching ahi sopite ho. Tuni khoa hi, i martyr cheu vangse maimai a imoh koi got u idih thei talou ahi. Keihon vang kapoh gih uve, kakapi nalai uve. Kaloite ho jouse jan Pathen min kathangvah e. Chuna hin asei e, Jerusalem huhhinga um kahsen umthim ponge, umthim ponge sopite ho. Ibana um, i umthim thim diu ham, eiho jong itao jing uve, Pathen min kathangvah e, i umthim pouve. Verse, thank you, thank you. Verse 7 na khu ipi sei ham? Pakaiyin kitepna giltah asemin, Jerusalem asem phat kahsea acholdohsah lou diu, vannoi pachat thei khopia asemsah diu ahi. Jerusalem asem phat kahsea acholdohsah lou diu. Pathen jeng jong icholdohsah lou diu ahi, sopite ho. Ajeh chu, eiho dinga Pathen kitepna nei ahi. Tuni khon kasei jingin, ibola Pathen holiday napeh jeng u ham? Pastor ho, ibola Pathen holiday napeh jeng u ham? Tumasang jong chun, group khat a kaseiyin, hitin kasei. Chulai thu kisei popo le hung kalau ding ding veng uvin na, ka theologian ati ho loi khat jong eidonbut kit un, Bible atiuvin hiti khat hi hin seiyuvin, ken jong chun kasei tan. Tu inam dinmun uva hi, Pathen in separate administration hiti khat aumin, theologian khat keiho insunga jong asang loiya kanei pa khat chun, deh jingin, chulai thu kisei popo le, phak, ahung kala dang a jong pao behseh lou. Bible sao tah tah in thot del lhung kei jin. Kei jong kaseiyin, vel thum kadoh hitai. Question khat nadong inge, chi answer neibolpeh in. Pathen in separate administration eipeh thei diu hinam? Eipeh thei diu vem? Donbutna um mong mong lou, thum vei kadoh ta chu. Pathen in separate administration pe ding. Thum vei kati chu on different occasions. Kakinel nau thum vei na. Khat vei chang donbut lou chu. Tunai cha jong khat vei ni lah thu in alai in, message ahin an dem kit tauvin ahile, kaseiyin. Eimi sunga pastor hin, theologian ahin, upa hin, aching athem koi hijongle, Pathen in separate administration eipe thei uve, ti ngam lou jousen Pathen thu sei tahih uvin. Bible thu jong quote tahih uvin, Bible toh kitoh e kitoh poi jong ti tahih uvin. Pathen in separate administration Kuki Zo chate ape thei e ti ngamna umlou uva ahile Pathen thu sei hih uvin. Nangho degree sangpipi nanei u, panna umlou ahibouve chu nasei thei lou uva ahile. Ajeh chu ipi ham tile, tuni khoa, Gancha bol a ikibol a, mihem bol a ikibol louva, hibanga mi 200 val ikithatsah uva, keutol a ikijotsah uva, ikisuse a ikithat ho loi toh chengkhom dinga Pathen in eidei talou ahin, eipuidoh u hitauvin. Hicheho toh chenkhom ding lunggel thei a, Pathen thu nasei a kicha dotdot a na um ahile, Pathen thu sei dinga fit nahi lou ahi. Hitia igel sei ngam lou uva ahile, hatchungnung ijakai bol thei Pathen thu jang kiti itaona uva kona iladoh diu. Ithusei nauva jong imin phah talou diu ahi. Seithei nai, seithei thil ahipoi. Hatchungnung Pathen chun tunia Kuki Zo chate hi separate administration, Meitei te toh eichom khen u hitan, ama toh, ama loupina dinga akouna o a eikou jing u, eingailut ahi. Hiche nasei ngam louva, napom ngam louva ahile Pathen thu nasei chu meaningless ahi. Ajeh chu tulai sermon thil dang apoimo poi. Ichateu khankho ding, inam khankho diu ipi ham. Tu dinmun a i um jom uva, iche ngai ngai iche jom uva ahile, icha, itu ichateu chu soh a hung pang ding u ahiuve. Kabol thei ti lekha them officer ho jeng jong chu koiman naja lou diu, fourth grade pan nathusei ngai lou diu chu ana dan ahi. Hiche chu imaban diu ahi. Hiche chu hingjing hatchungnung Pathen kitipa ihoupau chu nom ding hinam? Ama lunglam hi iti teitei diu ham? Eiho i Pathen thusei u hi, thil khat isei jiuvin, thilsoh dungjuiyin explain ibol jiuvin, Pathen chu holiday ipe jiuvin. Isei pha got nana uvin. Aphat phat nan thu isei jiuvin. Kanun asei jingin insunga jong, nao thu nasei phat le aphat phat nan sei jingin kitoto na ding atin. He nu ahipoi, aphalou chu aphalou dungjuia kasei ding. Kinah ngai jongle kinah ding u, thilpha chu ipom diu ahi. Apha pha sei hi ken chepi poi tia, kanu hi apha pha na sei them chu. Ama koma koima kihehse theilou chu. Mi seise kiti abol lou. Kanu le kapa hin. Thu isei ahile, Pathen in phuba la nante, ati jiji hon. Sopite ho, tuni khoa hin, Pathen in separate administration eipe thei uve, eipe lou jongle, houda taute ti leng kasei khel ding ahi. Hinla, separate administration imu lou le hin lom talou ahi. Itu ichate dinga future umlou ahi. Hiche hi thil kicheh ahi. Khantouna ding um talou ding ahi. Tunia khamna theina mu ho khu ilhahsam jeh u ahi. Pathen itahsan jou lou jeh u ahi. Ikihilnau adih lou jeh ahi. Ibolkhel uve, bolkhel jousen kabolkhel tai ti phat ahi. Aphat phat na sei phat hitalou ahi. Future umlou ahi sopite ho. Sopite ho, bazar iche a hijongle lungdon a um e. KSO Delhi President nu ahung vah in, khatvei ni chun, chilai hung khat tadem kahepoi, chilai nache teitei ngai lamkai nahin. Ka in a jong hung in, pungkah khat lang kakihou lhon in, Sir, bazar kache le, lampi la leisai ana vu uvin, sum athum uvin, khamthei bol a kho vet hai. O, chi bouseh chu namu ham, chi khu tip of iceberg ahi bouve. Rehab center gavil in kati chu. Lampi a na um uva, nenbo nenchoi ho khu, aphapen loi hitau chu. Rehab center a gave tang. Songpi a jong khu, phat khat a chu mi 300 val. Capacity 180, 200 val, mi 200 um ta, seat um talou, kei koma hung seisah u. MLA ham khat thu a chu, hapbe teitei gotna chu. Eihung tep u chu, rehab a um dinga jong na, line la ngai ta chu. Nahethem uva? Gelmol a jan hi chun tumasang chun kasopipa khat in, evangelist khat in aran in, ahin phone in kakihou in, tua jong hi mi 60 lang um ahi. Chuchun hoilai a chu ikisei phat uva ikithem chanchan nalai jong. We failed so much. Houbung jong i fail u ta chu sopite ho. Ka fail tai tiu ti kati chu mem. Doctor kahin, cancer vei khat chu anat tila, a cancer selsel ahile, athipi lo chu mem. Anat tila damlou kahi, veise kahi, doctor kapoimo e tia ihol ngai hi chu. Ithi diu ta hila, society ithi diu ta hila. Hoilang isuh diu? Nachateu nalungset lou ong. Nang ding bou kigel hih tangem. Tu jingkah jong group khat a chun Doctor Hegin hin holoi le nungjui ho sam sao ding, sam tan ding barber khat holpeh u ti, tin ahung toh din khat pa chu. Kalung ahang in. Kathip ahin. Eitem dem sem. Jan hia thivuina a ankong soh holoi chu dem joh ding hilou ham? Ipi dinga tuni khoa keini dem u ham? Doctor hin kiti gin pa hin ka comfort, ka nopsahna ding sacrifice a, namdamna dinga pan kalah kei nei dem u. Najah u chalou ham kati chu. Nang le nang jeh chun kijachat nan kinei in. Mihem kahin kabol khel jong um inte, kabol dih jong um inte jongle, kabol thei chan kabol hi. Dem kiti hi, hoiya ikijil u ham kahet lou chu. Ipen uva pat a Christian ngen lai hita uva. Na, ikihel dan u dih talou chu. Joljam khoa jong kasei chu. Vangam kai lou ding, rapture a jao lou ding tampi certified kahin bol chu mem. Thudih isei nom ahile itahsa u Pathen lhagao chetna hi chu mem. Isuhtheng diu chu mem. Women's lamkai khat ka in a hung a, Pathen la in lha a, Khu Jesu a hung lut a, ka koma hung tou vo, damlou thu khat kihou te tia, koma ka tou le namse behseh a, ipi ti khaini na mom ham kati le, tu peh tah ka mom lou pi chu me, ati chu. Akoma in lhonpi nun, ei, ama ai, mi poimo tah ahi, i lamkai u hi, ati chu. Pathen thu na ngai a, namse deh dua na koma ka tou thei lou le na tahsa chu, Pathen lhagao chenna hi chu, Pathen lhagao chu iti chen mong mong ding ham. Chujong thudih hi, kihil diu te kati chu mem. Khamthei sutheng u te tiu va hile, ibola number 4 WYI chu pai pai u ham. Dumchep le mom ahin mom masat uva, adu be uva, khangdong hon abana te bu hi bo chu. Ale, houbung, houin chu chu sei tang. Ibola bun tina houin sa uva. Na, gal le tol laiya jong building song sagi jong isah uva koiman idem lou chu la. Chulai muna genthei hahsa toh ding lai, lai jong dalha, nampi a dinga, taona banga, an ngol a kisugim ho joh idem u chu la. Hiche tabang nam chu ama thah lou le iti koi nam ma thah dem kati hi. Thudih sei taute. Hou lamkai ho jong kabol khel tauve, khatvei in sei uvin, athu maimai in sei hih uvin. Brigadier Prasan in athuseina ningkum lai chun, Hmar te toh Zomi ho hung kinah chun sopi ho. Hindu khat pan thulai chamna asei chu la. Christian ngen vana Bible a ipi kisun ham, kingailut ding kisun lou ham, ibola hiti lom lom ana kivet dau ham ati chu mem. Reverend Khaizakhai in, we fail, keiho ka fail tauve. Amasanga sei, Pathen anga sei uvo, sopite ho. Lunggil tah in sei uvin, seitheina in sei hih uvin. Reverend Pun jong Pathen anga ka fail tai tiuvin, Pastor jousen jong sei uvin. Nam ngailutna jeh a kasei sopite ho. Nataonau nau chu Pathen adonbut a chilai hung vil tau chu, ibola hung vil phat a chu nadon dau ham. Sopite ho, hopeless thei hi pouve. Ipi jeh ham tile, Pakaiyin kitepna giltah asemin, athahat a amolso tei ding ahi e. Hopeless thei hi pouve. Ipi jeh ham. Chulai article khat kasunin, article jong ahipoi, Pathen eivilna ho hi, akitepna ho, ihetna diuva compile kabol a, achunga hi heading a hi Kings or Slave kati hi. Pathen in lengte dinga eidei u. Mi chunga ding dinga eidei u. Eihon soh hi ding igot teitei u. Chua chu hoilai a chihna um am? Kings or slave, hoiche lhen diu ham Kuki Zo chaten? Hiche gal hi, gotna hi henlang gal tabang bang hile, tuni khoa chilai a koima itou talou diu. Burma gam a ikisel gam diu, Burma hon eino kit diu. Mizoram toh Burma kikah a kitanang den di hi bou chu. Chuchu melmate plan hi chu mem. Ahivang atuh tang khat um hi chu mem. Gal tahtah hilou jeh a, kouna hi jeh a chu tuni khoa hi kidem thei a i um nalai u hi. Chuvang phat nang kihet thei nailou hi. Hiche ho chunga chu keiman natu nachateu chunga kaphattheina kasunlhah ahitai. Tua jong nanampiuvin, kakouna o banga najah uva, nanampiuvin kiti tin het diu ahi ong. Nahung teng uleh, nachonna bang uva, nanampiu pah banga kalonsah ding ahi. Tunia namelmate jong nasoh a kakoi ding, namdangte hetthei a katun ding nahiuve. Kei sei hilou pi chu sopite ho. Koi sei ham khol tang u. Tuni khoa. Janhi a Chief Minister pa nga minute 5 thu sei a, ipi ham nangho dinga promise napeh u? Siki aumpoi. September 13 nia Modi hunga chubang sea na ngah uva, taona ding jong, Black Day chan geiya jong naman ngam hih uva, nampi taona naman diu jong chu, pung 3 a dinga nachuvoh kang uva, ipi naseipeh uvong? Iphatna diu khatcha seilou. Chulai a thugil kisei hi, mihem seithei hilou chu mem. Aseipa chu koi ham beh chu khol tang uvo, miching mathem e tiu va hile. Hiche February 2024 a sei hi. Hiche translation jong aumin, "Upon this, I have poured out my blessings upon your sons and daughters, and upon your grandsons and granddaughters. Even now, if your entire nation heeds my calling voice and comes to me in accordance with your ways, I will bless your nation like flowers swaying in the wind. Today, I will cause your enemies to become your servants and restore you to be known among the nations." Sopite ho, lengte tina hi chu na. Soh nei thei kiti chu, lengte ahilou ahile, milen milal tina hi chu men. Pathen in mi noiya kunkun a, mi kha khot khot a ga ki surrender ding a idei u hi naisai lou pi a. Ka phattheina hin simpan diu, tunia keima eitahsan ho, na phattheina ho, mite hon lamdang ahin sah diu. Nang le kei a di hi sopite ho. Chi jong future tense ahi. Na melmateu jong na soh uva hung pang ding ahi, Pathen loupi hen. Akhang akhang a khang 10 khang ijat hijongle akitepna thon ngailou, hingjing hatchungnung Pathen, Alpha le Omega, hatchungnung Pathen, keima kitepna thon lou ding ahi. August 29, 2024 a asei hi. Ijo asei chu February 26, 2024. Sopite ho, Alpha le Omega kiti thuchang hi Reverend Doctor Seibon jong aseitan, research paper ahin bol a, giltah a Bible ahin khol a, chi hi incommunicable attributes of God ajao hi. Mi toh kikop theilou, Pathen bou in anei rights, Alpha le Omega, hatchungnung kiti chu, Satan in jong atham theilou, asei theilou thuchang hi chu. Pathen loupi hen. Hichi chun, na nampi uvin ka kona o banga na ja uva terms and condition apply chi chu. T and C. Thil i choh ahile man bai tang kilang bang ahi vang a i choh got ahile terms and condition a ki-oh lele chu na, tulai business partnership hi. Ajeh chu, Pathen in phatthei boh ahile ijo chun ka seitan, James chapter 4 verse 3. Na thum uvin, na mu pouve ipi jeh ham. Na thum bang un na kipeu le, nangho nopsahna ding bou na man ding u, na pepau na sumil ding jeh uva Pathen in na pe lou ahi. Hichi hi chu terms and condition hichi lai hi. Setna ding umlou pi chu. Pathen in ama i sumil diu ahi la. Na nampi uvin hung kisunem ta diuvin, hung kisunem ta diuvin, hung kineosah ta diuvin, ka anga hung kun ta diuvin ti hi. Thil hahsa hi poi. Tun na galmiteu athip tan. Tun nangho jong na galmiteu suthip a, keima hatchungnung na Pathen u, amama chu kahin tun, na melmateu jong keima khut a um ahi bouve. Nangho lungthoi hih un, kicha hih un, na dinpiu, Israel galhatpa, hingjing hatchungnung Pathen, lei le van sema thil ijakai chunga thaneipa, hingjing hatchungnung Pathen keima kahi. Pathen loupi hen. Hichi chu 2024 a sei ahile a validity kichai diam ti thei hin. 8 June a sei chu o, anukhah penpen a. Na, anukhah pen a hung a sei hi, sopite ho. Ei dinpi jing uve, hatchungnung Pathen. Lungneo thei pouve. Sadar Hills lang ho ibola lungneo u ham? Ibola ki surrender ding pou na gel u ham, ajeh chu, chilai hi na hethem lou jeh u hiuve. Hethem lou chun chu bolna ding tuva min totnopna na nei uve. Bye bye Manipur ati uvin, tuin anchang a hung thum uve tia min totnopna na nei u chu la. Pathen kipah naisai lou hi. Gel u hite, koi sei ham, ipi jeh a sei ham, hoiya sei ham, koi manchah ham tin boipi hih uvin. Pathen anop le song jong aman thei ahi. Anop le, anop nop aman thei ahi. Chuchun boi hih uvin, amin chu boipi hih uvin. Moses in hamboh chu Pathen amanchah chu question abol poi. Thu kisei bou aboipi. Hichi chun anam miten sochatna ana nei uve. Sopite ho. Kei hin abul a pat a hi kahe in kasei jingin, i society u hi lamkai ho kaven, koi jouse kaven, i mihina jouse u amilham jong kaven na. Lamkai kiti chu milham a kona hung pengdoh chu. Lamkai nadem ahile nangma kidem nahi chu mem. Ami mi a avat alhasam alhinglou hiu chu kahet jeh a chu Pathen lou pa umpoi tia hi. Pathen kakhol a Pathen chilai mun a eipuilut chu. Nam na ngailut a future na poimo na khol tahtah hile Pathen in nahin puilut ding ahi. Tuni khoa nahet them thei lou ahile nam na ngailu tahtah pon. Natu nangma le bou kingailu nahin, leiset nopsahna joh na ngainop a, na ngailut a, Pathen na ngailut lou. Natu nachateu na ngailut tahtah lou tina hi bouve. Selfish attitude, nang ding bou na gel jeh a thil nahet them lou ahi. Ajeh chu keiman nangho tahsa a galsat dinga kakou nahi pouve. Mitlhi a galsat dinga kakou joh nahi bouve. Tuni nikho a mitlhi a nei lunglhai nau hi, hiche gal na jo diu jengse hilouvin. Hipon tin khang som, khang som gei a na tu na chateu phattheina hung lhun theina dinga jong na mitlhiu ka manchah ding ahi, Pathen loupi hen. Chulai a i tao hi totna hipoi, sopite ho. Keima jong ka hinkho thusim ka sei jingin, tulai in ka phat velin Pathen in ka hung khanle dan ka lungthim a hung sulang sulang jengin i nampiu chi dan toh kitoh in na. Pathen in ijakai bol thei dan hi kei hinkho a jong kichehset a ka het ahi, ahi jeh hi. Pathen separate ministry eipeh thei uve kati le eipeh thei u ahi jenge, na tahsan u ngai. Tunia i bol u hi, aga hi eihon shortcut i hol pai pai uvin, mite hon haosa di go jongle chop khum pai di, haosat pai ding. Mat loi loi ding, mu loi loi ding ti pa i gel uvin, step by step i jui nom lou chu. Tuni kha Doctor Hegin ortho specialist ka hung na dinga step ka hung mong mong chu ga gel leng kitha pa di ti la ka ngap lou e. Bai lou hi chu. Aha ha. Na, ahivanga ken hoilai ka lhun di chu ka boipi lou, one day at a time. Ka bol thei chan Pathen ka tahsan a. Bol in ati cha cha ka lunggim la sei chu ka hin bol, ka hin bol lai le Pathen lampi ahon, ahon hon jeng chu. Maban di lunggim ngai lou chu Pathen cha hi jeh uva. Na, eia kihi talou chu, aneipa ni i guide diu hi chu la. Tua jong Pathen in nam deilhenna i koi uva, tao jing un ati uva ahile, i tao tao uva ahile, ani kho chu hung che di chu. I bol pha uve sopite, nangho jouse jal in Pathen min ka thangvah e. I lhasam uve kati lou ahi. Pathen vilna tahsanna tao jing ho i bol pha uvin, phat lut chu Pathen a phat chan het dingin, bol di dol i bol jing nauve. Nangho jal in Pathen min ka thangvah e. Sopite ho. Hiche jeh chun van mite van thil theng hon na kipapi uva, na lunglhaipi u hi, mihem pachat chu ima gel dan, Pathen eitilkhou jijiu hen na. Nang le kei. Mihem khohchah chu ima in gel dan. Keiman ka pachat pou le lhingset e, Pathen eipachat uve, chulai a hung ho, Pathen min thangvah in hen. Mi hampha nahiuve, na chu na chateu keima anga phatthei ahung chan teng ule, amitlhi uva kipah tah a, kipa thu choi a, keima angsunga hin bel uva, keima hin bel ding le, keima toh kihouna dinga, mun loupi tah, mun thenga hin tundoh diu keiman kamu e, Pathen loupi hen. Akitepna thon ngailou Alpha le Omega Pathen in eiu chulai bolai lungneo diu ong. Na, hijeh chun, Pathen jong i kicholsah lou diu ahi. Pakai kitepna giltah asem e. Athutep chu Pakai in geldohsah jing utin. Asuhmilsah lou hel diu ahi. Israel kitundohna dingin jong, Israel gam a mite chun, Pathen chu nakitepna chu ahi tia seipeh peh jeng u ahi. Tunin isimdoh uve, Pathen jong aja e, chulai a. Na, Pathen nakitepna, Pakai nakitepna, keihon Mordecai hon katao phat ulen, point thum bou kanei u chu. Khatna chu, Pathen, kanampiu tungdoh dinga nakitepna, subulhit loi loi in ti ka point number 1 u ahi. Number 2, amit akit, MLA, CSO, koi jouse, lamkai jouse le milham hon jong, nangma toh kakiguijop nau, kakisuhfel theina dingin lhagao neipeuvin, neisuhsem phauvin ti ahi. Athumna chu martyrs ho, hibanga kisugenthei ho, nami, nalim le mel po ho, akhut akeng kitan banga, hitia hi, eikisugenthei ho loi hin, justice apoimo uve, amaho justice petan tia Pathen henga katao jiu ahi. Hijeh hin sopite ho, Pathen in kitepna subulhit loi loi hen tia itao jing diu ahi. Sopite ho, Bible verse khat isim kit diu ahi, khatvei ga ding ute. Luke bung 12 chang 54. Luke bung 12 chang 54, ipi kisun ham nahet uvam? Kana simdoh sa hite. Jesun mipi jah a, lhumlam meilom kikhom namu teng u, go ju ding ahi nati pai jeng un. Ju jong aju ji nai. Lhanglam hui nun namu teng u, sa ding ahi nati uva, sa jong asai. Vo mi phalhem ho, leiset gongso le vanthamjol umchan bon nasuhto thei u le, iti tulai thil umchan nasuhto thei lou ham? Sopite ho, question, Kuki Zo chate. Gel uvin. Na, tu jingkah go ju e, tuni vang sun lang le kho phanante ni sante ti le dih ji chu. Tu jingkah alum het hut jing e sun lang le go junte ti le ju ji chu dih a. Na, chuteng le, lhumlam a meilom a kikhom e, go ju ding ahi na itiu jong le ju ji e. Ale, tulai thilsoh ho ihet thei u hinam? Ole, ikihetmosah u ham? Henge ikihetmosah u chu. Hitabang ho chu Bible in ipi ti ham tile mi phalhem ahi tiu chu. English pao a hypocrites. Hypocrisy bou ve sopite ho imite hi. Isei u khat itoh u chom. Na. Igel u khat itohdoh chom, isei u chom. Vo mi phalhem ho kiti chu eimite ahi. Kisei phatna ding imacha umpoi. Mi phate hilou hi, kihet u te. Kei jong kapha poi. Tou taute, sopite ho. Hijeh chun avelin revise bol hitiu ve. Ipi ham, thilhung ho hi imat toh u hinam, vel tampi kasei tai. Vel tampi kasei tai. Tuni khoa ivel, isei lou theilou aum kit tan ahi. Sopite ho, chronological order in hin sei taleng. December toh January tulha sunga ithilbol mong mong u veleu chun, ipi ipi soh am? Kana kichat pen chu eilhun louna dinga, bolkha khante, hiti poute tia WhatsApp hin lang moi lai jongle sei thei thei a kana sei jing chu ana hi in, hijongle ina bolna nau chu ipi ham tile, houbung alen jousen, houbung mite ho, GMFDI kitina muna, koima nache thei talou diu ahi tin, press release in bol in hing kichu jah jah uve. December, January. Na. KBC na bol in, ECI na bol in, UPC na hin bol in, termination order in ahin jui pai pai in, pastor ki terminate loi jong aum in, January chan a chun. Ipi hung hi ti tam, alha jong kichai nailou chu. January 26 a, K Songlung kho, Republic Day ni a hung kihal ta chu men. Sopite ho, Pathen in, hiche chungchang thua ipi sei am? June 8 ni, ahin choi nom uva ahile, verse 74 a chun veleu chun. Ahin hiche thal ginletna thisan u atan phat in, keima douna le keima lanna jenga bou thu nahin so tauvin. Keima neideh uvin. Press release tina hi chu Pathen in, press release hi chang aman lou pi chu. Thu nahin so tauvin. Namat toh hinam? Ken kamat toh a kana het chen jeh a chu, February mama kana masei ta chu. March lha a chu. Hiche jeh a chu thilsoh hi. Press release in bol bol u le, gal khat in kinei doh uve kahin ti kit nalai chu. Hichu Pathen pa in, ama kamcheng tah chu va hin seidoh ta chu. Ahin hiche thal ginletna thisan u atan phat in, keima douna le keima lanna jenga bou thuso nahin so tauvin. Keima neideh uvin. Pathen deh hiuve chu, GMFDI deh hilou piu chu. Evangelist teni deh hi naisai lou. Pu PS deh jong hilou, Pathen deh hiu chu. Chilai deh deh chu Pathen deh hi chu. Ajeh chu chilai hung kipong pai Alpha le Omega, hingjing hatchungnung Pathen chu. Satan hi naisai lou pi chu. Satan in pungkah khat natao ding jong aphal lou pi chu. Houin sunga natou ding jong pungkah ni lulhu lou a natousah lou pi chu. Hitabang kilou chun chilai a kung ni 1000 val taosah mong uvin nati u ham? Chilai mun a deh u le, hatchungnung hingjing Pathen deh nahiuve, bol hiuvin kiti tia, nabolna nau ahi. Nabolna nau, nabolna nau, chea kon chun ken group a jong, group jousea kathip ta chu. Kakichat penpen naboldoh pat uva, sei ding ngai talou, seibe ding nakam khatsah, Pathen jong aphatai kisalel tahih in eitiu chu la. Na, kum ni val jen hung kiseipeh nunga chu. Eng khan suma chu press release in bolna nau gal akichai phat a chu na. Tua hi gal ahung pet a hi imai dou lou. Na, ikitim hamham u, ahivanga ilunggel u kikhel lou maithei nalai. Keima jenga jong hin, mihem chate bangin neigel tauve, ihung vil pau hi mihem chate lunggel a igel u chu, neocha khat a isei u. Hingjing hatchungnung Pathen hi na. Veuvin tun keiman kasei ma bangin, nam khat athim jongle nam khat nadou diuvin kahin tildoh thei ahi ti chu, aguilhunna hi. Ei June a chu, answer hita chu la. Na, ken March a kamat toh ta chu la na. Kana sei ta chu nahet uvam kajakhai ti sese nakhun tung diu vo. Enge, tampi najao chu la, hitin tin a chronological order, hitin in, hiche houbung in hiche aso in, hiche nikho in aso in, tia min toh kahin sei ta chu, hiche pastor aki suspend in, aki terminate in, suspend kati jongle, suspend ahipoi termination ahi tia mi khat nahin sei nalai u. Kamelchih chu mem, Pathen tua sei ta chu la. Keima douna in, thuso nahin bol uve. Keima lanna in. Ibol u chu, aga chu ipi, gal aum tai. Kihet uvo. Sopite ho. Chuchu hi. Chutoh kilhonin, chua chu kichai talou. Tukum chu boina ngen, boina ngen, houbung hon tia hi. Pathen in mihem isah uva, in deh uva kona, tu chunga i flop kalval u, tukum kalval a i flop na umlou chu tu chana hi. Imalam jouse a i flop jeng u hi chu sopite ho. Ani na ipi ti tam. 5th February a chu, 26 January, Republic Day jalou a, i kho khat ding kihalpi a. Na, melse tah hi chu mem. Khalang te langa kibol le le, khusan gei gei di hi bou chu. India chouna jong lah thei hi chu mem. Jat dang tena thilbol ho koima min a, ahuh ding um a. Eiho, eihuh ding umlou, mihem hina a. Neocha khat ibol le, mi jat kiti ta a, mi gup thi bouseh kisei jing ta. Hiche chu hi jeng hi chu, bel ding neilou piu chu mem. 5th February a chu ipi ti tam tile, popular government. Popular government hi ni vei ana kiform go hita chu. Akiform jou lou jeh a, President rule chu kivochon hi chu mem lha gup. Vochon lou theilou dinmun a hi phat a hi. Form teitei hin go doi chu. Taona in pang itin Pathen lungdoh leu hen kiform doh lou di hi nalai hi. Hitia hin min mo phat uva chu popular government date 5 a kiform ta. Akiform jou a chu ipi ti. Date 5 February nia kiform a kiphongdoh ta. Deputy CM mi ni toh kiphon tha, Chief Minister toh. Date 7, ni ni jou a chu. Gancha bol a kibol, koiman gancha jong hiti na kijep khapoi. MLA hi lai, advisor to CM jong ana hi kit, Pu Vungzagin Valte chu. Athisa dalhau, electric shock jong abol u, thi tuma jep u. Sunchang lai tah amat u, a driver pa pet pet a, ateli u. A private secretary pa, Meitei pa chu, nahin nom am, nathi nom am tia agiu uva, nathi nom lou a, hilam auto nathi tha nom lou, jam tan atia, a paper toh jam a chu. Witness hi jeng chu na, sunchang lai a. Witness um mama hi, jan noi a kibol thil hilou pi chu. In the heart of the city. Khopi lai tah a. Minister khat. Mihem bol a jong kibol lou, ganhing bol a kibol. Chuchu isuhmil phat uva. Athoh lel mama tina hi chu. Pao thei pao mo a kum ni val. Pathen in ajeh nei a hinsah chu me message hi chu me message chu i read u hinam. Minister khat bon hiche gam a asochat lou ahile, nangho chu itin nasochat diu ham tina hi chu. Kum ni sung kivet uvin tia lesson eipeh u hi chu mem. TV a interview ho ivet le kaden, kalhi soh go jeng hi chu mem. Ha hi chu mem. Gancha jong itin akibol poi, itha di jongle, ikhen le in ana man poi. Minister khat cha kibol chu nangho loi chu tua hi phailut go ho loi chu. Dam in den akitiu ham. Chingtang vong o. Tuni kho a hi minister hon chamna sem uva soi kai uva hile. Comment ho khu vetang u. Minister pa hung nunga comment ho khu. Amilham ho comment khu. Milham hon eidei naisai lou, eivet nom naisai lou. Ichenpi ho guard neilou ho nangho le gon minister ho chun guard nanei, MLA hon guard nanei uva nalut thei diu. Keiho ipi kati diu. Guard umlou ho chu dukan a nache jongle min nachohpeh talou ding. Mi nai sohcha te nati diu, na dukan kikha diu, nop di hinam, namaban u hi chu mem. Hiche chu hing pumpum a ijot diu ham. Kum ni jen chu kivet uvo, namaban diu hi. Minister kiti jong a fit, a safe talou hi. Tichun popular movement in kilah uva chu alungchang atoh kha chu la. Ni ni jou a haithei lou a hung um chu mem. District Hospital a ICU a hung kipolut a jan a. Ajing ni a Delhi langa kipo a, phai sunga kipolut a, tua i CM pa mama un agavil a. Akihouna lhon jong chu kalaina hi sopite ho. Sopite ho, message hi chu Pathen a kon message. Idia i read thei lou ham. Go ju de ju lou di het thei uva le Pathen in. Thil hung hoi bol a nahet thei lou ham. Lhohbou kapeh nahi lou ham itiu chu la. Analyze bol diu chu mem. Pathen chun lekha hung jih jing nahi sah u ham. Lhohbou ipeh u chu iman diu chu. Chuchun ipi ti tam. Delhi a kijen e. Akijen, akijen in, 8 February a kon in, ICU a jen thei jen mon jen in na. Eihon chilanga gal ikap uvin, ipi ti ham chikah lah chun, date 7 nia chu ipi soh tam, kichai nailou chu, popular government kilah jou jou, date 7 nia chu, jukham holoi, hung kinah jeh a, Litan Sareng khonga, gal hung pengdoh a, Pathen ni hi chu mem, Pathen ni mama chu in kihal lha jan a. Nei le gou ijat kilha nam, tua eiho ichen thei talou piu va. Na, Mongkot Chepu toh kinai lang sese, hausar line sese, themkhat sepai hon agat mai mai. Mi chen thei deh lou piu. Sopite ho, thil hung hoi gel u vo. Ma um um ahipoi. Popular government in kilah tauve. In an jou jou chu in ang jou tapouve. Pathen idei u chu Pathen lunghang tah chu me. Houbung in Pathen idei u chu la, hou lamkai hon Pathen nadei u chu la, keiho neidei nahisah u chu Pathen na nahi kha hi chu mem. Ithoh lel u chu mem. Hichea chu abana ipi ti tam. Chilanga gal isat uvin, chilanga sah langa. Chilanga protest ibol uvin, sah langa sport akibol kit in, Zomi nam ni sports ibol uvin. Hu hu ha ha isa uvin, gal lum lam ihepouvin. Deputy Chief Minister khat chu ikou jeng kit uvin. Ihin bol bol uve, sopi Zomi hon jong nagel diu ahi tuni kho ahi. Koi chom ihipouve. Pathen in eingailu soh keiyun, eihon hung vil u hi. Keiho kampao tua ka kampao thote, hou lamkai ho ching thei u hen nang le tuni ahi. Message isei pa hi. Galkai a nanghon jong nahet them diu ahitai, I'm very sorry. Ajeh chu ka hou lamkai hon chi Pathen vilna pa hi. Adem uva, thoi eigatpi uva, fencing sah tah a eikoipeh jeh a nanghon nahung lut ngam lou. I'm very sorry on this. Tuna ikina ikangai nau hi, Thadou pao, Thadou Kuki pao, ahilou le Kuki pao ti uva chi pao jong ipi katho ding ham kahe hih e. Tabang bep seuva, ipi pao katho ham jong amin jong hi, kiboi theina lai chu. Kidang ahi. Thadou pao kati le jada ding khat um. Thadou Kuki ti le jada ding khat um. Kuki kati le jada ding um. Tabang bep seuva mi mon dam kahe hih e vannoi a. Ipao tah tah jong amin kisuh kinei thei lou. Hitobang ho hin, ka hou lamkai ahi ti hon, chi hi Satan ahi, Kobru ahi kiti, Kobru hung lam la kihe talou pi a, kihaimil ta a. Kobru kiti mong mong kihaimil a, hung lam jong he talou pi uva na. Ahi chu chu Kobru ho ahi ti nalai u chu la. Ahi chu lou in tho get jeh uva jat dang pao koi hung lut thei lou chu mem. Chuti hile, tuni kho a ikinah nau, selmat lei khu, abei hita bou chu. Eihon isem u chu, hou lamkai hon asem hi bou chu. Tuni khan asum adong uva, building song sagi jong asah uva, koiman nadem ngam lou hi chu. Kache chu kache tou a kavet hi chu me. Ipi mihem nahi, mihem ho jong, namit mo behseh u chu Kuki Zo chate hi na. Dem di bou, mi bou naboipi u, nangma le nangma nakiboipi lou. Kalekha them e ti ho jong, lekha nem val, sum inei ahile, eima family bou kivet u. Future chu politics a um lou ahile, ipi tin kon naja diu ham. Nasohcha lou di. Aphalou chu aphalou tiu te, sei u te. Mipha ho jong thip tapou te. Kei bouseh kapenpen hi kakiphat lam ji e kom le. Ahivanga, Pathen ngansena kachan jeh a, kaphat kalhin, kalhin lou umlou a, kanop kada kasei hi. Kasei ho hi, Pathen in najah diu a nasei, eiseisah ji hi. Atoh ding kitoh hen, doctor hile. Iva che kho kading ham tia, nei te mu kei chiva kading hi nom hilou hi chu, kanop lou hi chu. Kalekha sim sut di jong tampi um e kei. Ka research paper, gal sunga operation kabol jouse jong document kakoi hi. Research kabol nom, present kabol nom hi chu mem. Katho kabol man lou chu, Pathen ngansena nei a lekhabu sun ding ngai ngai, sun jan a, nangho tao dinga nanganse uva, pontho tah a napan vang, bang uva kei jong jan khang a nangho het lou a. Pung 2 pung 3, 3 AM, 4 AM chan a katou ji hi chu mem. Tua jong fifth edition hung ding, English pao jao di hi. Pathen ahin manchah di hi. Itoh toh ding kitong ahin. Chilai hi, atoh di donlou kahipon, kabol di jouse kabol dunga extra ka comfort jouse sacrifice a kapan ahi. Just nop tah in nahin sei ji kit uvin, angai hah tho ahi. Hiti chun, Zomi Nam Ni sports ibol uvin, ibol tauve. Zomi Nam Ni hung in 20 February ni ipi ti tam. Pu Vungzagin Valte abeitai, news sunga chu. Medanta Hospital a kona. Na, message hung jah jah, Zomi Nam Ni Program Making Committee in jana, Geljang Resort ham khat a chu night program jong anei u. Concert gonsa um, suna sport um, mipi dim jeng sport chi vet u, ZFC toh, Ganggam kisim. Na. Dim jeng u gal um lam jong het talou. Ahivang ipu pau chu, ahinkho beita chu. Abeita in ti news hung tai. Hospital a kon in jong, ken jong kakhol in kahe in abeita. News dang khat hung kitai in. Abei sem hih lai, apalsa um nalai. ICU a kitol lut kit e. Nilhah program chu achal lha tai. Ajing pung 2 in athi mong mong tai. Ahung kilang e. Athi long in posuh kit uvin, anei chom ihung um kit uvin, keiho ahi e. Koima in ki-on khom thei ponte ti chu, ama koi min a thi a, ipi dinga thi ham. Igeldoh talou, ikitom hoi uva. Gal a gache ding jong kiphatlam um le vai koi uva. Kei le kaloi ho. Ka T-shirt a jong hi, chi ve tau, chi, chi. Ipu Paolim ka ki-ao chu mem, ka ponat hi chu mem. Ka mi ka sa hi chu mem. Ka pa neo, ka pu pa hi chu mem. Chi sangkol ka ki-ao uva, Mordecai so ka gache uva. Pon khu dinga gache uva, galna a thilong ka ga receive u hi. Ka thonat piu ve sopite ho. Nangho a bon ahilou hi, i bon uva hi. Jan hi chun, lha thum le, lha ni, lha thum val jen, lha thum val jen, February a kona. Along chu mo kai koi uva, ipi pi a bi thum vang uva, koiman ina sah lou piu chu mem, i pankhom lou le ima hilou chu. Ijat i sei vang uva, koiman i thu lah lou diu. Tuni khon keiho loi ka che theina ve phai sunga ka che jong chun, lha khat lha ni na che thei mai thei u na. A lha thum ni le nangho koi nei ham. Gangte, anu, Paite, Secretariat hi a, anu le a upa thi a, amou le ama sohcha, nu interview chu ga gel tang u. Ka sohcha na diu kha le keiho, Mizo kahi bou ve ka kiti, ati chu. Mizo chu Kuki ni eiti thotho ve, ei jep thotho ve ti chu mem. Hiche chu hung ging kit di chu mem. Sopite ho, i ngol val u chu la. Ka lai na hi. Lha thum val jen mo kai koi un, a inkote, i mu mo tou mo in i koi uvin. Achai chai na in, a inkoten. Asuhsah umlou di thotho le nei vuidoh peh tauvin ka kichol, ka chol mong mong tauve ti phat chun, Zomi Council Chairman pan jan hi thu seiyin, asei lai live in ka ngai in. A inkote tepna jah a. I thil thum u la, chi di bang ani chi jou deh pon. Hijeh a hi, committee kiform chun hitia vuilem dingin eikoi tauve, atin. Loupi tah a, i town pumpi uva, public ground ham hoilai ham khat tah a, thupi tah a iman thei u. I political demand ding uva jong loupi tah a, step lahna jong iman thei u pa chu milham vui ni vui tauvin. Jan hi a, aloupi penpen chun chilai muna akidansahna thil dang aum pon, thil dang dang chu midang thi toh kikhenna aum tapon, a program chu, akidanna khat chu, Manipur CM pan ahung gal e, chuchu akidanna pen ahi. Chuche kalval a kidang jong tampi um nalaiyin, lampi a hung go pa chu, chilanga te nana tin tah jeh chun, chunglang a kon ahung thotho uvin. Zomi Council pan ama hi akikou ahipon, keihon jong kakou pouvin, kakihouguh nau jong aumpon, hinla, aloipa hi jeh a, agal nom jeh a ahung gal ahi e, koiman la khel hih uvin ati. Ahung dipa jong lolhing, lampi ting ho jong lolhing atiuve. Meijap department ho bou alosam e atiuve. Meijap Defence Force kiti ho loi in Vanthamjol chu ana kham theilou jeh uva. Amaho bou afail uvin adang jouse alolhing e ati. Chulai tah a kidang kit khat chu, jan chun, kei jong kaboi in WhatsApp hi kave man pon tulai hi. Jan chun kaga ve na hile, lim ahung thang jah jah jengin. MLA hon bu ana nehpi kit chu mi ni. Kidang tah mipi hon chilanga block u, MLA hon chilanga bu nehpi kit. Ipi mihem ihiu ham. I don't know what we are doing. Vannoi a dinga thil kidang chu. MLA ho chun eiho itosot u. Eiho khel a thusei ding, a ikoi pau chun, imi block pau chu, vanlaijol a hung leng a, chilanga hon ankong asokhom tiu. Tuni ka status veleu chun kicheh sel ding ahi. Kei eimi MLA khat hileng, chuni kho a hi. Chi an hi chi table a hi an kaneh lou ding. Daniel jong chu Pathen sohchang ahi jeng vang a, mi thunoi a um ahi jeng vang chun, sei angailou le thi thei jeng ding ahi vang chun, sa, ju le sa chu free supply amu ding lai chu, a Pathen aginna jeh le anam angailutna jal chun, chevang bol thei pong e lengpa, nei ngaidam in ati. Koiman athat poi. Aloupi cheh cheh bou ve. Ijeh ati le, nami nasa, natohkhompi khat. Gancha bol a jong kibol lou. Hingdoh hamham pa. Kum 2 val jen na le sat a thoh a. Mental trauma, physical pain, unbearable pain a thoh nung a. Avui nia chu bu naneh thei ham kati. Ken an ngol ding ahi kati hi chu. Kaloipa jal a an kangol ding. Tui jong katep lou ding ahi nalai. Sun chang lai tah a, kivo chu amu tam ding hi chu. Avo ho khat le ni beh chu kiman tah tah lungdamna dingin. Khatcha chu booking a um e ti kija nailou. Nasan jong chu. Ani khoa jong chu bu neh thei vang chu kidang kasai. I'm sorry. Najah mau jongle. Kasei hin. Chihnan nei mai ute. Adih thei poi. Agalpa jong hung le hung gal hen lang kile hen bu neh khel khel ngai poi kati hi ken vang. Kipa nikho hilou hi. Ama chief guest hi khel khel lou pi chu. Aloipa hi le hung gal intin gal hung intin. Chi hen. Chi langa ki block sun nilhum a. Chi langa thil chom soh. Chutabang nam bep seu chun ba. Koni jao va ipi so diu. Ahivanga. Chi ho jeh a. Kalungna ahipoi. Kalungna dehset, chi ho jong kalung ana na in. Ana dehset chu ipi ham tia hile. Ikitomo se chu iti belbul vang uva melmaten. Eineh jou lou pa hi ipi jeh ham ti hi ikholdoh lou uva. Eidinpiu melmaten chi ho vang adinpiu khat umin ahat ahat ahi Robin Mangang in November a chu. Jiribam a phondoh tah chu la. Chinam mite hi Kuki Zo chate, narco terrorist, illegal migrant, Minais, refugees, min se jouse, minute khat val a sei chu, list a hao dan dan chu. Jong, sei jouse sei chai a. Chu hi imai lo thei lou, ajeh dang ahipoi, adinpiu khat, ahat, ahat khat um ahi ti chu. Hiche, eihon jong, i Pathen u, i Budou koma, tao tao le hen, khatvei le eiho jong i kithopi diu ahi tia sei chu la. I melmaten jong i dinpiu ahi chen ta a. Eihon i het lou uva, i not thah pau hi ka pohnat sopite ho. Don lou ihi pouve. Vil lou ihi pouve. I taonau kisang lou ahipoi. Akisang in i vil ihiuvin, i donse pouve. I mo chihna. I kigel uvin, mihem hatna i kivet uva ahile, koima son ding umpoi, hepu jeng jong i vet uva ahile, lungneo neo um e mihem hina in. Hinla, Pathen abel hi, humpi sanga hat jo ahi. Adinpiu um ahi e. I chi khol ute. Ana behseh jing e sopite ho. Hiche ho chu koiman dem ding i gop pouvin tua kothu kasei ho jong. Mun khat a jong chun houin khat a kichu kit in khosunga. Denomination ni a kisuin news kavet a, WhatsApp kavet le koiman adem poi. Christian ho chun ading kan a houin jong akikhai. Hinla GMFDI a demna ding chun mun jouse a kithanom uvin. Aphalou chu dem tang uvo, taona bol ho chu nadem uva ahile, Christianity nahilou chu ipi ham, I don't know. Ipi nabol u ham. Phatthei boh tah ahipouve, hijongle Pathen in eilungset uva eivil hamham u kidang ahi e sopite ho. GMFDI jong message ahi e, Pu Vunjagin Valte jong chu message ahi e. Kasopi ho Zomi ho dinga jong message ahi e. Chihna kham ahi e. Nangho bouseh na survive lou diu. Keiho jong ka survive lou diu. I kilungto lou uva ahile upai umlou. Kilungtona dinga ipi bol diu. I taokhom diu. Taokhomna dinga hoilai a i tao diu. Chilai muna. Ipi jeh. Eidinpi paun chilai a ihung vil jiu. Ipi jeh eidinpi paun ihat lounau ilhahsamna jouse jong ahet. Aseidoh ta. John bung 4. Kasei khel lou le bung 4 in kahe in. Veleu chun. Samaria numeinu toh kihouna chu ipi asei ong. Na. Jesun. Aji nei, ji nga nei jong aseidoh peh chu la, achonset jouse aphondoh phat a. Hiche Pathen mong mong ahi atia gache a, a inveng a insah khomite asei a tampi ahin pui a aseison uva Pathen thu angai u chu la. Chilai muna Pakai Jesun, alhagao a ihung vil uva, houbung lamkai ho. Sum le pai jona ngailut jo tauvin, lhagao mangthai na donse tapouve tile, dih chu la, ken kahet chu la. Ihet u chu la, aga chu town a kimu jeng ta hi la, houin isah sah sah uva. Khamthei bol a dim set set jeng a. Chuchu adih poi ti diu ham. Haosa ho jong. Na khomite khat sang uvin na thingphung khat uvin na it jo uve tia pho chu la. Na gam u hi nangho vetkol dinga kapeh ahin, na khomite chu alhagao damna diu boipi un tia seipeh chu la. Ho lamkai ho jong na kilungtoh thei pouve. Abung bunga na kikhen uvin chin na kikhen nau hi kei dinga kalhison ahi ati chu mem. Lekhabu a jong kisun ta chu la, kasut chu la em. Executive Secretary ahilou ahile, office jouse a copy khat khat jong kapeh jing edition jouse. Hoilanga nakoi u ham, nakhol lou u ham. Na lhahsamna jouse u seinu chu, Samarian nupi nu jong iphah jou lou piu chu la numeinu chu. Aman kachonset kalhina jouse aseidoh, hiche Pathen mong mong ahi atia mi aseison peh chu la. Tuni kho chu van hin kou chu la, May 11, 12, 13, 2023. Pathen nahin kou soh kei u. Nam lamkaite jong nahin kou soh kei u, nam na ngailu pouve, sum joh na ngailu uve tiuva. Apho jang jang jeng u chu la. Hiche chu Bible toh kitoh poi nati na nalai u. John chapter 4, 5 ham, nahol doh uvem. 4 dihna chu na, kasei dih. Khut nei beh piu vo kasei dih. Samaria nupi banga chu na, ilhahsamna jouse asei keu hilouva, solution jong eisei thau. Na gam u sutheng uvin, phatthei kaboh ding ahi, haosa ho. Pah banga kalunsah ding, na melmateu nasoh uva kakoi ding ati chu la. Bible a John 4 chu replay hi kit ta chu mem. Ho la chau jong, hung uvin, chuvang tao khom uvin. Lhagao mangthai ngailutna kapeh ding. Nangho khat le khat kingailutna jong kapeh ding ahi ti chu, a solution nan peh u hi chu mem. Nam sepam lamkai jong, chuvang hung uvin, ka Michael Vantil in nailhonpi diu ahi ti chu la. Keima itahsan chu, asamjang khat jong melmaten atoh khah lou ding ahi ti ahile. Gal kon ding chilai taona hung kimansah ho amolpho khatcha um naipoi. Amin sei vo nati jongle kasei thei ding ahi, a experience jong kasei thei ding ahi. Pathen chu ho chingtup ding aikoi ahi. Nahet louna jong neidong uvin. Thugu nahet louna jong giltah a kaseipeh ding ahiuve. Khol momo nakhol lou piuva, nalhohboh naman lou piu chu la. Ka lamkai ti hon jong. Ipi ti mong mong diu ham. Sopite ho. Pathen Lhagao in 5th March ni chun ho lamkai ho hitin ahin hou tai. Sopite ho, hijeh chun, keiman keinai lekhabu a jong lungthu thum chu kasei, kol thum kakoi in. Na, Pathen akou chu, nam sepai ho, igamsung uva thunei pen hijeh in akou masa in, anina in, ho lamkai ho akou e, athumna in haosa ho akou chu. Amasapen a chulai Pathen Lhagao vilna hi, nang le kei a din ahilou chu. Nahet uva. Abul lang chu Pathen in nam hi, anam deilhen tah jeh a semphat nom jeh a, athunei jouse akoi. Hierarchical. Hierarchical kiti chu English pao a. Athunei pen akou masat, nam sepai ho. Ani nga second a thunei pen kichu ho lamkai ho. Sei thunei dan dan hi, asei sei jui jui chu. Building isah diu ahi, sum hijat in tohdoh uvo, tile, nachapa tuition fee dinga nakeh jong chu natoh ji chu. Soma khat nakeh valval jong, sum ahin thum beu jong ipeh u chu. Ikihambol u, sum itoh nunga jong houin sah jong thai kon kit nalai diu. Thunei dan dan u chu na. Chu chu akou uva nabol khel uve. Lhagao ngailu kangansena nabol tapouve atia pho chu la. Nadamna diuvin hung uvin, hung kikou khom uvin, keima tah jong kou ding ahi sola. A in in uva kache a. Nivei kachena vang eisih vet jong um ta chu. Aha e. Aha e. Kodong kisuvan chu jan khanga mi tam ahi pah le amun muna kache le kavai gei kom na jong pung kom khai cha mi kot kaga su executive secretary pa. Ho jong eihoupi tapoi chipa vang chu navel nina. Chichu hi idonse lou piuva, athumna chu haosa hon kou kit ta chu, May 12 a chu haosa hon kou ta chu la. Lekhabu sim tau keiman kahe nai chu, ipi ham na message diu, kikhol tau. Haosa jong ipi kabol ham tile chun chia chu kisun chu. Houbung lamkai jong, availability kichai nailou, nabol nailou, nabol khel na chu, oh, we are sorry, kabol khel tauve Pakai nati phat u ahi. Nam nangailut uva natu nacha diu nagel uva ahile, chulai muna hung kiphong pa hi nakhol u ngai. Satan ahipoi, Cobra pa ahipoi, Shiva ahipoi. Alpha le Omega, hingjing hatchungnung Pathen ahi. Ichan a notthap diu ham. Nangho lou chal jeh a ibol a ichan a, khangdong ho kingaise a, khamthei bol niseh a pung bebe ham. Ihesoh teng le nupi ho hesoh le akap uvin. Pate ho hesoh alunggim u le ju adon uvin. Chate naote ho, khangdong ho ahesoh teng le khamthei bol u chu mem. Ilou chal uva ahile, hiche hi pung cheh cheh ding ahi bou chu. Sopite ho, Pakai mina katepna ahiuve. Doctor Hagin hin hiche sei dinga Pathen in eikoi ahin. Pathen in eivilna jong, nangho masanga jong, mipi masanga seitan, aneo a pat a hi kahin chintup ahi, tuni khoa kamanchah dinga ti hi chu. Kajam thei ahi sopite ho. Kanop le, kaloi ho um uma kaum a, ina kakitou thim be thei ahi chu. Doctors group jong kanei uvin, Pathen thu kasei popo le koiman khut jong atung ji poi. Hinkho nomtah in amang uve. Hahsa jongle. Doctor hinkho chu nom vang ahipoi. Jongle lum, amahon lungnopna thei pen a hinkho aman uve. Kei vang kanop kada kalhei kala cheva kadin hi kei dinga hi. Hahsa hetona hilou chu. Kadin nom hilou hi chu. Ahivanga hi, inam u hi Pathen nam deilhen, lhagao va, anam deilhen Israel ihi jeh uva. Hiche nikho a hi, Pathen in nadinmun na status kamanchah ding tia, Pakai bang jeng tan kati a, eisolsolna kakimanchah in, mihem vet a ding angol angol hoi hi. Mihon vang abnormal nahi tiuve, kaloinun jong nang na abnormal nahitai eiti. Keiin kasei in koi chu abnormal jo ham, i condition, i situation hi abnormal situation ahi, normal tah a hinkho mang ho chu normal ham. Abnormal situation a abnormal tah a hinkho mang ho chu normal jo ham, koi ham gel in kati le. Akigel doh doh maths alut in. Na, mi khat akeng, moja ui jeh a, room a, koima hai thei talou ma, khat pa chun ima umlou dan tah a chu nui he ho a, aum ahile chu chu. Normal tah a um ahile chu, chu pa chu normal ahi diam ahilou le. Khat pa chun, ipi ham namse tia um mo tou mo a khol a khol ahile, mi khat moja na hi kha, na. A moja sut pia pai le dam jing. Ahivanga achaloh pa chu normal lou chu, aholna lama chu lhei lele a. Mi ning ming koi kah a moja namse chun holdoh chu mem. Ahivanga atamjo chu thipbeh a, abol ngai ngai abol uva, room a chu tou thim uva, ana o kihet mo sa u, ana vanga chu na. Nom asah deh lou vanga normal dan a um pa chu normal lou jo. Hiche chu atamjo in ibol u chu, officer hon ibol u chu. Nam lamkai hon ibol u chu. Tulai jong loi le pai tournament man gon ding i go, asei cho jong, kaja ja chu bol hih uvin, bol hih uvin kati chu. Chilanga khu gal um a nanghon chilanga tournament nabol uvin. Game kichem uvin, fit thet thet uvin, na fit uva ahile. Gal kap ngai jong lei lhei diu ahi, kei jong ready kahi katipeh chu. Kei kachep hi tahsa dam theina ding. Lhei ngai jongle del del na del ding a kichem kahi bouve. Nanghon nakichepna purpose u ipi ham. Normal tah a, nopsahna dinga nakichep u ham, football kichem ho. Gal kapna dinga kigin ding ahi tia nakichep u ham, nalungtup pau chu. Kigel uvin kati ahi. Chuchu normal situation, abnormal katina pa chu. Jan hin jong, nam sepai ho khat. Kei exercise jou ida hung in a oi pot thet, hepu, hepu tin kakitol kadei dei kasei thei tin. Iti nang sepai, nam sepai hi a, kei a sanga na oi pot jo ham. Hepu. Ichan na lhei jou ding ham. Chuchu ngeina ham. Lhei kitet ding ham. Kati chu. Iti le pastor ho fit thet thet a nang hol loi hi. Oi pot thet thet a na vale leu ham kati chu mem. Ibola kile bungbutun gam ham kati chu. Pastor ho kum 50, 60 chan geiya jong football kipe kahe chu. Hapta khat a thum vei vei kichem jou. Fit thet thet. Jingkah sea badminton khen jong loi le pai kahao chu. Ahivang le nam sepai ho thal choi ho gal kap ti ho chatbut lou tam a tam chu mem. Oi pot le le ding tin he bol bol tin. He pua, he dehset ho hi. Kasei hi na, totna nei sau ham na. I purpose is ipi ham, i tup u ipi ham. Mo hin hin a hilou, tangngol hin a hilou ding hi. Abnormal situation hi. Doctor khat jong chu kaphoh in kaloite khat. Tulai tah a hi ipi ati le. Thil dang boipi ding hipoi. Iti le kanam miten. Lhom thei pen a kijenna. Medical care nei diu ham. Sum le pai business u khonung pha le bol ute. Kei jong sum kadei a le hospital kahon nom e. Kahon thei mama hi sum kahao ding hi. Ahivanga aphat hi nailou hi chu. Tua hi, nampi a dinga ibol thei chan ibol ding u. Iti le, inam mipite polanga refer a kibol hi in chila ijen doh diu em. Iti alhom thei pen in inam mite dam diu em ti hi. Igel diu thupi pen iti a kana seipeh hi. Chutabang chu officer jouse jong chu tima hi. Hijeh chun, 5th March ni chun thuphon aume. 5th March ni a chu ipi sei am. Hitin asei e, sopite ho. Chulai mun deh, jing lamkai ho dinga thuphon khat asei hi. Verse 14 le 16na khu ve leu hen. Ana ngai uvin lang, kahin simchai ding te. Nanghon keima lunghol tahsan in keima dan thu in nanghon dan nakisem Nakisemthu chu najui jo uvin. Keiman nangho nadong uvinge, hoiche ham naga u, hoiche ham naga u, hou lamkai ho adoh ahi, tukum a hi. Hichu akilom le avet dingin nahing uvin, nangho atah a hinga neh ding kelngoi ho hon anei pouve, hou lamkai ho, nangho naga u, kelngoi hon neh ding anei pouve ati ahi e. Verse 16 na hiche asei ahi e, sopite ho, itih nia asei ham nana melchih diu ahi. March 5 nia Pathen Lhagao vil na asei ahi. Tun nanghon kachung uva imacha aumpon, kakeng le kalu le kakhut le kamit kasam achat thei nalaiyin, kalemna jong imacha aumpoi natiuvin. Nangho kilungmonsah in, hiche kachoi hi, Bible atina ahi. Hiche kachoi hi hingjing hatchungnung Pathen thu hilou ham, nati nalai uvin. Ahin nangho a um hilouvin, nanghon kathu nakisonpiu ahibouve. Nangho sunga ima umpoi, nangho sunga kacheng poi, kathu chu kiselna nanei uvin, nakisonpiu uve ti chu. Kasam ahing nalai, aum nalaiyin, kakeng, kalu, kakhut, kamit, kasam achat thei nalaiye. Kalemna jong ima umpoi natiuve, tia hou lamkaite pho chu mem. Sopite ho, da aume. May 13 chun, hou lamkai thum melse tah in eikithapi e. Amaho kitup mong ahilou jong akiche e. Amaho kino thethu a, an nekhom ho chu, anam alhun uvinge tia anam achiu le ana vai kei khau. Achangpang ho chun, ahung masasa kap ding atiu. Mi tampi tou, ahivanga pastor sum khelkhel, melse tah a hinkho chan u chu mem. Chuphat lai chun thu kisei le koiman ijah nom lou diu ahi. Thu adam diu phat jong chun khatvei question kabol uvin, hiche hi meaning um ding ahi, message najah u hinam? Lhum lama meilum a kilom ahile goju ding ahi ti la nahe uvin. Tulai thilsoh ho hi ipi ham a meaning nahet uvam? O mi phalhem ho. Bible in question nabol u chu o. Chulai a sei ta chu la. Kasam ima tipoi. Katibah ima tipoi natiuvin. Kachat thei nalai natiuvin. Kachunga imacha aumpon, kakeng kalu le kakhut le kamit kasam achat thei nalai tin. Kalemna jong imacha aumpoi natiuve, sopite ho. Hiche toh guijop thei hidem ahi, hidem kigel uvo. Sopite ho, Pathen in hiche kicheh tah in hung sei ding u katahsan poi. Ibolkhel nau hi khat inte, Pathen ibel phat u ahi. Sopite ho, hiche hi bouve, tuni khoi ni dinmun u hi vet uva ahile na. Thil dang aumpoi. Hiche lai muna pastor te thina mong chu gel det det leu chun. Athina mun chu hoilai ham nahet uvam? Ahe he in sei uvo. Ha? Kotlen le Kotjim kikah chu na. Kotlen le Kotjim kikah chu na. Tu jingkah chun kasim ahile, hiche min tah in jong kalungthim a hin tongkha in. Bible a, na, huhhingna lampi chu aneuvin, akot aneuvin, ajimin. Mathahna lampi chu, alampi jong ajai in, akot jong alen e. Kotlen le Kotjim, Bible a um sai kit nalai se. Bible iti isim jiu ham kahe lou chu mem. Akicheh sel na, Kotjim le Kotlen ti maimai jeh ahi, chulai a mi hinkho nom hilou pi chu mem. Chulai a jong khaini mom tampi nangol gam tau. Hinkho genthei tah na kiham bol u, hinkho theng iman got teitei u. Itao jing u, niseh a, chulai a conduct ho mong mong jong kapachat ahi e, chulai niseh a, chulai a idin jou u na. Ni 1000 le ijat hitam tuni hi? 1040 days. Khut beng u te. Praise the Lord, praise the Lord. Hiche hi totna hilou ding ahi, chulou ding. Pathen in aman tun thotho ding ahi nangho jal a sopite ho. Eiho jal a tun thotho ding ahi. Adem hon dem jing u hen. Kasam ima tipoi, kakhut ima tipoi ti tiu hen. Hijongle Pathen in mihem gel a igel u le gel kha diu vangset diu ahi. Eiho vang, Pathen in khang khang phatthei boh diu ahi. Pathen in phatthei boh ding tengle mitchang a miho mu thei a, akikhetna kahin sem ding ahi ati e. Kei jong kanu kadindoh sah in kanu kapa hin, tu khang a hing hiu le. Pahcha itobang vai chau jongle, kana genthei u hi seiji umlou hi, nikhat a an kho khat bou kaneh niu jong ana um hi e. Chuti pumpum in kapa jong insung kalut tengle, lupna koma ana ding jin, ana tao jin. Vaikon vailhun in atao in. Kanu jingkah devotion matah in athou in khovah chip chip in mophel pol in houin aching atao jing e. Tugei in abol nalai e, Pathen min kathangvah e. Pathen lung ito uva le khang khang a phattheibohna. Tuni chu kathusim sei dinga jong Pathen in kalunggil a eipeh le thil hung kipeh peh ahile jat chom beh in eipui in na. Eimi lah hi lungneo behseh nalai in thil hi thutah isei jongle kisei phai kiti jiu chu, sei ngam ngam chi hilou vin tin. Pathen loupina dinga ichunga iphatna ilolhinna isei jongle kisei phai kiti in Pathen asei, isei ding iphasah lou hin tin chan chu kalhung jou tapon. Hijongle kasei nom khat chu Pathen in akhang khang a phatthei kaboh ding mitchang tah a phattheibohna miho muthei a kahin peh ding ahi ti hi keiho insunga jong alut in kahung kondohna Sangaikot Division, Sub-Division ahin. Dark Continent. Neglected areas tia ana minthang ahi. Lampi jong kisem kha behseh lou na. Chua kona chu Doctor Ortho Surgeon hung pengdoh a, Kuki Zo nam sunga dinga masapen hung pengdohna chu vana ga hi bou ve. Story asao e. Ijakai Pathen bolthei, ijakai bolthei proof na hin. Tuni khon Pathen nangho jong, natu nachau eitahsan o, khang a kaphatthei kaboh ding tile hung lhung ding ahi e, tina ahi e, sopite ho. Hijeh a hiche va taona a pan jing hi lhahsamnan gel hiuvin, tunin lhahsam ahi thei nauvin natiuve. Hichan kalhunna ding uva hi, genthei kum ija kanu kapan ahin thoh hitam. Pathen jal in ka u teni jong gazetted officer gelgel ahi lhonin, koima, Pathen jal in koima engin eikoi pouve, Pathen min kathangvah e. Hiche chun tumasang in jong kakholang ho khat ahungin, nangho insung hi kitilkhounan kanei jing nalai uve, atile. Ale jingkah seh a namatho uva natao nau, katile, katao pouve. Kihilna nei uva ahile, keihon kabol chu jui ngai chu na. Matho ding, pung 4 a tho ding, pung 5 a maicham phung kichen jot ding, tao chilchel ding. Kum 2 phatah a kabol u Pathen lolhinna eipeh jing u chu. Kum 2 bou tu lang lang kakinopsah uvin, jan bou in kabol jiu. Jingkah kithou jou ji talou. Ahivanga Pathen chu abon hat hat pa ahi na. Chuchu hi in. Hijeh chun Pathen eivilna pa jong hi kanam kagam area mi ho khun atamjo hi Sangaikot area mi ho hung hile kilom tah hi chu hepu. Ajeh chu kahinkho kahung khantou dan nahet chu. Ken kasei le nanghon agam umdan jong nasei lou, nahet lou diu. Kaloi chinna tuining gal kati ahile nahet lou diu. Loi chunga tou puma lekha kasim kati jongle iti hithei dem nati maithei u. Chilang lhangin ka insung u kahahsat dan nahet ahin. Tunia ichan kadin theina jong ahet diu ahin. Miching ihiuva ahile, chipa jui hi vang adih khat hinante tia hi kasei sei ngai diu ahin. U Thanglal in jong asei jingin, nangho taona man hi kahin het uvin, kahin copy uva pat in keiho insung in jong phattheina jat jat kachang uvin, service jong kahin nei hulhul jeng uve ti chu Pathen loupi hen. Chiva hung ding jing, U Thanglal khat ding dingpi o. Praise the Lord. Kaneo a pat a school hung kai khom un kahin ball jong kapeh khom u. Hitia hi testimony um ahin na. Hijeh chun thu kisei ho hi imo dem, idem u dih thei poi, Sangaikot subdivision a jong adem adem jing kei un, Thanglal in polut ahile ka area mi ho khun chilai hi dem atia dem jing na chu kidang kasah chu. Hijeh chun ilolhin nom ahile lolhing ho lampi jong het uva, abol bol u ijui u ngai chu. Chuteng le Pathen phatthei kichang bep ding ahi. Athu a isei uva, igel uva, hisap ibol uva, message a isei sei uva le ima hilou diu ahi. Pathen chu haosa in, apha in, alung ihol jou ahile sih leng nei lang nei Pathen ahong ahong phal ahi. Hijeh chun la khat tulai jan hi lang chun kalung ahung kilang jingin, the more I know him, the more I love him. Na, Pathen hi ihet be chanin akingai cheh cheh ti la hi kalung akilangin, aloupin, Jesu nei hin nom cheh chu ahi. Leiset thil jouse Pathen in ijat eipeh jongle ken kangolpi pon, Pathen henga lungnopna kalval leiset thil hon apeh theilou kahin, chi hin lom kasa in, tuni kho in kabol ding bol lou a, chiva hung ding kahipoi, chiva ding ding joh a Pathen in ortho surgeon dinga eina sem joh ahi. Pathen min kathangvah e, taona nei ute. Pakai, sei dinga pha nasah jouse kaseidoh tan, kei sei ahipoi, nangin nasei ahibouve. Namin kathangvah e. Pakai, nangin mangcha tan. Nangin toh dia, nagonsa kanam ding uva natong dia, nei kitepna hon nei subulhit peh loi loi uvin tia avela Jesu namin a kahung tao ahi. Angailha jouse jong phatthei boh in. Nang henga, Pakai, nangma nai sem sem ding khat cheh nei phatthei boh un tia. Kipa thusei puma Jesu namin a kahung tao ahi. Amen. Kakipah e.